Bhí daltaí a chailscoil ruairí annach nóthach le cúpla seachtainna nuas, agus tionscadil darbannam gohanna bháinúd siúlacha. Bhí muintir na háta á chur faoi ágalamh ag na daltaí, agus tafid á dhéanamh acu na hágalamh fad iad hain. Luke, mag síos. Bhí sé andeas fad chun caint lena daoine agus bheith ólas faoi a postana agus tá sé go deas fólam pís beag níos mó faoi an cantar. Is rud over é formid rein faris gosúla an camera ó Ollscoil Mánuid. Caithfidh tú ceir an iireacht isteach chun fís a dhéanamh, agus thug sé mídún é seo a dhéanamh ach ag an deire bhaith annaí le 50 nóméid. Fála mé go bhfuil sé an Jackar chun fís an nús ganaí dhéanamh agus tugann sé lán áma. An bhfuil gachtain a ré? Éva an óil tú ré? An your cred me cé có agrathe is sa bhíidir agus cé có profisiúnta is sa bhíidir agus bhíidir dul tríd an próis ceart ó héobh tafada de ag seicáil an fúm ag cinnú greibhann seat ceartacha ag denna begáinín cleachta rih ré a bhíidir ar ausar fad agus in san tochaí an cinnte go méid siad ag obair le TG Carlo nó coolla cethir a seo amach. Rinne na daltaí éon ágalamh déag den tugra, agus tá siad ag sú leis an bhí seán omláin na heola ag deire bhí an bheitheh. Caitlin Hayes, nuacht cúla cethir, Máinúd.